masuk ketek babaduang kain lagadang babaduang adai josara diganggam tagua biar paragam ngangai datang budaya lain adai minang dipaci are walau bumi jolangi nagaruntuntuh. Sambui ranca mama sirana minang urang baradai tahunan jo agamo urang baradai tahunan jo agamo anak di pangku kamana kanan di bindi yang ditenggang-tenggang negari nak Jambi naso ditenggang-tenggang negari nak Jambi naso. Adai menurun mama sarak mandaki bajalan lirui mama bakato bana manjalan lirui mama bakato bana ambianan nelo pakaian diri sumbayang mengaji nak usah tinggal sumbayang mengaji nak usah tinggal. Picak dilayang kok boleh bulia digolong picak dilayang kok boleh bulia digolong kalau rahman nurun ke bukit sanu mandangan ngaki hidup di dunia menelok tolong mau nolong hidup di dunia menelok tolong mau nolong. Lama diawa ke 70 dek urang jika nyui dewi mama tenggang manang kama kapailah doh malang urang pun sanang kama kapailah doh malang urang pun sanang.